Bilang kita yang berikut mengalami kesulitan untuk sampai di sini. Mantan administrasi Haider mati terbunuh saat melintasi perbatasan Syria. Senjata, artefak, dan beberapa dan barang-barang yang mutakhir lainnya yang khusus digunakan oleh Winter Soldier. Kita mulai dari berapa? Getting you, Batman. Masa cuma 13 juta? 15 juta. 14. 14 million. 14 juta, good. Ayo. 15 juta. Who are you? How you get in? This is private. Tu as surenchéri sur ces gommards. Même les Polonais n'utilisent plus ces espèces de merde. C'est qui ce type? Tu prends seulement ce qu'il te laisse avoir. You talk, you bid. I'm not here to bid.